8 plus 6, add 2, add 5 plus 7 plus 2, add 9 plus 3, add 2 plus 8, add 7, add 2 plus 6, add 1. 4. Very good. Add 6, add 2 plus 3, add 2 plus 5, add 7 plus 8, add 3, add 5 plus 9, add 6, add 2 plus 3, add 2. 7. Very good. Add 4, add 5 plus 8, add 2, add 6 plus 1,